Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе республиканы ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха хапар айтыб билдирирге излейбиз. Республиканы Халкъ Джыйылыууну депутатларыны 51-чи сессиясы болду. Анда республиканы башчысы Темрезланы Рашид тиширыуланы алгъышлаб, махтау грамотала берди. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид кёб сабийли аналагъа «Аналыкъны махтауу» медал бла, кёб джылланы урунууда джигер ишлеб, атларын махтау бла айтдыргъанлагъа бюсюреу къагъыт берди. Ставрополь шахарда къарачай-малкъар миллетлени келечилеринден къуралгъан «Джаш тёлюню культура-джарыкълыкъ обществосуну» ишинден хапар боллукъду. Мара аягъында экинчи номерли орта школну сохталары бла устазлары эсгертиуню къангасын этиб, мекямны къабыргъасына такъгъандыла. Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыууну депутатларыны 51-чи сессиясы болду. Андан республиканы тамадасы Темрезланы Рашид да болуб, тиширыуланы байрам кюнлери бла алгъышлаб, махтау грамотала, бюсюреу къагъытла берди. Андан Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Тиширыуланы байрам кюнлерини аллы бла республиканы аралыгъында Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыууну депутатларыны кёзюулю сессиялары болду. Анда Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид кёб джылланы урунуб, атларын махтау бла айтдыргъан тиширыулагъа джылы сёзлени айтыб, грамотала бла бюсюреу къагъытланы бериб, джыйылгъан тиширыуланы алгъышлаб, алагъа саулукъ, тиширыу насыб да тежеди. Поздравить всех женщин, присутствующих в этом зале, депутатов Народного собрания парламента, конечно, всех присутствующих и всех наших женщин Карачаево-Черкесской Республики и нашей России с Международным женским днём, с 8 марта, с пожеланиями вам крепкого здоровья, любви, счастья и благополучия. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Динагъа Россияны Федерал Джыйылыууну Совет Федерациясыны председатели Матвиенко Валентина бюсюреу къагъытын джибергенди. Аны Къарачай-Черкес Республикадан Федерал Джыйылыууну сенатору Салпагъарланы Ахмат бергенди. Мамчуланы Дина бизни халкъыбызны белгили поэти, ана тилибизни, тин байлыгъыбызны кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан адамланы бириди. Аны назмулары, поэмаларын окъумагъан, джырларына сюйюб тынгыламагъан адам джокъду. Андан сора сессияда депутатла бютеу да джети соруугъа къараб, этиллик ишлени сюздюле. Аны тышында ёксюз, атасыз, анасыз ёсген сабийлени окъууларын бошагъандан сора аланы фатарла бла баджарыуну законуна къошакъла да этдиле. Депутатла экинчи сабийлерин табхан джаш аналагъа ачхалары къолундан дженгил тюшерча мадарланы да этерикдиле. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе джазны эм джарыкъ, эм сыйлы байламлары 8-чи мартха аталыб, джарыкълыкъ къалада уллу къууанч болду. Озгъан ыйыкъда тиширыуланы джарыкъ байламларына аталыб, Черкесск шахарны къууанчлы болуучу джарыкълыкъ къаласында уллу байрам болду. Анда КЧР-ни тамадасы Темрезланы Рашид республикада юлгюлю уруннган эмда кёб сабийлени ёсдюрген аналагъа махтау къагъытла берди. Сердечно поздравляю вас с праздником весны, красоты и нежности, с Международным женским днём, 8 марта. Во все времена женщины были и остаются хранителями семейных ценностей и традиций, олицетворением любви и верности, воплощением доброты и милосердия. У вас прекрасно получается создавать домашний уют, заниматься воспитанием детей, поддерживать нас, мужчин, в трудный час вдохновлять на подвиги и свершения, быть нам опорой в делах и в стремлении добиваться успехов в наших начинаниях. Спасибо всем женщинам Карачаево-Черкесии за трудолюбие и мудрость, за великую способность сделать мир добрее и благороднее. Джыйылгъан тиширыуланы бетлери бюгюн артыкъ да джарыкъ эди. Не ючюн десенг, аланы этген ишлерине сый бергенлери, эс бёлгенлери аланы джюреклерин къууандырады. Аланы арасында саулукъ сакълауну ветераны, 45 джылдан асламны пристань элде ишлеб тургъан Къочхараны Абдулкеримни къызы Розагъа республиканы башчысы бюсюреу къагъытны берди. Кесибизни хар затыбыз эркин болгъанды. Сабийлеге къараргъа, немеде кесибиз ЭКГ-ла этебиз. Базманларыбыз бар, сабийлеге джараулу затларыбыз бар. Мен только бир зат айтырыгъым. Ма саулай миллетибизге кюзгю келеди да, джылда эки кере келеди эллеге. Ол заманда миллет къадалып кеслерини саулукъларына къараргъа керекди. Ол бизде профилактика дейди. Ол ауруну заманында выявить этип, лечить этерча аллайды, неме, профилактический осмотр. Врачла келелле, врачлагъа первичный звенода алагъа къаратдырып, андан ары дообследованиялагъа иерге керекди. Ол заманда да кеслерине тщательно къаратыргъа керек. Ол кет, ёпкемде анда бир точка чыгъыучу, ол аллай тюлдю деп безразличный болалла. Но элде, мен айтырыгъым, элим бир да кюрешелле, врачлагъа да келелле, и осмотрлагъа чакъырып, постоянно кюрешгенлей турабыз. Но элге да, барысына да ангылатырыгъыбыз олду. Мандан райондан врачланы снимать этип иеди. Миллетге да иеди. Ариу байрамны джарыкъ этгенле республиканы белгили джырчылары эдиле. Ала да кеслерини джырларын тиширыулагъа саугъа этдиле. Кёп сабийлери болгъан джаш аналагъа Къарачай-Черкесияны правительствосуну махтау грамоталарын берип, ишлеринде джетишимле, насып джашау, саулукъ, эсенлик теджедиле. Халкёчлени Зумрат, Халкёчлени Фарида, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болум бла рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Джазны биринчи айы март бла бирге джылы кюнле да келе башлагъандыла. Кёкню булутла бассала да, джылы сууукъну хорлап башлагъанды. Кюндюз орта тергеу бла республиканы ичинде 8-9 градусха дери джылы боллукъду. Алай болгъанлыкъгъа, кечеси сууукъду, 1-ден 3 градусха дери тюшерикди. Тау районлада къарчыкъ себелерикди, ахыры уа джангур боллукъду. Кюндюз 5-7 градус джылылыкъ болса да, кече 2 градусха дери сууукъ келликди. Черкес шахарда тамбла кюнню булут басарыкъды, ахыры уа джангур джауарыкъды. Кюндюз 8-9 градусха дери джылыды, кече джылылыгъы 1-3 градус боллукъду. Бизге таулагъа келген туристлени МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады. Таулада кюрт юзюлюрге ёч болады март-апрель айлада. Къарачай шахарны экинчи номерли орта школунда Уллу Ата джурт къазауатда хорланнганнга аталып эсгериуню къангъасын ачдыла. Бу ишни школну устазлары бла сохталары уллу къыйынларын салгъанларыны юсюнден Джанкёзланы Мединаны репортажына къарагъыз. Иджи улу Солтан-Хамит нарт батыр, лётчик болгъан, самолётда окъуп, усталыгъынг, ётюнг да онглу болуп, джунчумай джаула бла кюнде сауушуп. Къаракетланы юрюп, сен урушда танкист улугъа тюбеп къууаннганса, ётлюгюнг, болумунг онглу ала, нартча джауну аямайын къыргъанса. Къарачай шахарны экинчи номерли орта школу Мара аягъында орналгъанды. Бу школда джаш тёлюню аскер-патриотлукъ сезимлерин ёсдюрюр ючюн кёп зат этиледи. Урушлада ата джуртларын джауладан джакълай джигитлик этип джан бергенлени эмда миллетлерине сый-махтау келтиргенлени суратларын кёрюрге боллукъ эди. Мени къарт атам Баболаны Аубекир, Сохтаны джашы, Джёгетейден кетген къазауатха. Мен аны кёрмеген эм, танымагъан эм. Анням айта эди аны хапарларын. Ол бек джигитли джаш адам болгъанды. Къазауатха къоркъмайын баргъан. Андан джараулу болуп келгенди, бир аякъсыз. Андан сора Важныйде джашап, анда ауушхан эди. Эсгериуню къабыргъасында биринчи сафда Къарачай-Черкес Республикада туугъан, къазауатда, урушлада этген джигитликлери ючюн Совет Союзну Эресейни джигити деген сыйлы атланы джюрютгенлени эмда бу школда окъугъан сохталаны къазауатха кетген къарт аталарыны картларын кёрюрге боллукъду. Бу эсгертмени сабийле талай бир заманны ичинде кеслери излеп, мынга керекли затла алай этгенбиз. Сабийлеге, окъуучулагъа айтханлыкъда, бек къууанып этерге изледиле бу ишни. Былайда бизни республикабызны геройларыны суратлары барды. Андан сора Къарачайны 11 джигит джашы, 11 герой Россиясы барды. Аланы картлары. Андан сора бизни школда окъуучуланы къарт аталары, къарт аталарыны аталары, аналарыны аталары, аланы суратларын салып, сабийле билирча, эсгерирча, эсде тутарча, быланы джашаулары сабийлеге юлгю болурча деп, аны аллай мурат бла этгенбиз бу эсгертмени. Джыйылгъанла Эресейде бир юйдеги болмаз адамы къазауатха къатышмагъан дедиле. Ала этген джигитлик ёмюрде да унутулмазлыгъын чертдиле. Джанкёз Алимедина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Мар аягъы. Ставрополь шахарда Къарачай-Малкъар тёлюню «Алан» обществосуну аралыгъын къуралгъанлы бери миллетлени арасында шохлукъну бегитиуде кёп иш этиледи. Андан Джанкёзланы Мединаны репортажына къарагъыз. Хурметли джамагъат, Ставрополь шахарда 10 мингнге джууукъ къарачайлы джашайды. Ол миллетлени арасында алып къарасакъ, бешинчи орун алады. Алай аз да тюлдю. Алай болса да, мында джашагъан къарачайлыла тилибизни унутамылла, билемилле, сабийлерине юретемилле, аны къарайыкъ, кёрейик деп, ма бюгюн Ставрополь шахаргъа келгенбиз. Ставрополь крайда къарачай-малкъар джамагъат «Алан» атлы культура аралыкъ къуралгъанлы кёп иш баджарылгъанды. Къуру озгъан джылда огъуна 120-дан артыкъ тюрлю-тюрлю мероприятияла ётгендиле. Аралыкъда ыйыкъда эки кере сабийлеге ана тилни дерслерин, уллулагъа уа ёзден адет бла ингилиз тилден бередиле. Хар бир айны аягъында уллу алан той этедиле. 31 мартда Ставропольда джашагъан миллетлени шохлугъуну фестивали ётерикди. Ары 800-ден аслам адам чакъырылгъанды. Быллай ишни миллетлени арасында шохлукъну бегитиуге уллу магъанасы барды. Кёп болмайын кесибизни миллетни «Землячество карачаево-балкарской молодёжи» деп ежегодный аллай мероприятиябыз барды. Быйыл аны да ётдюрген эдик. Анда, къайдам, бир 800 адам баш бар болур эди. Къайдам, адебибиз, намысыбыз, тилибиз дерча, аланы сакъланырча, ала унутулмазча, ол себеп бла, ол джаны бла ишлерге кюрешебиз. Вот. Аны тышында мында окъугъан сабийлени да джыябыз, ала бла да кюрешебиз адетни юсюнден, намысны юсюнден, аны тышында да спортивный мероприятияла да этиледи. Джаш адамланы джанындан да барла, чапханла, джортханла, этгенле. Аны тышында тамадаракъ джаш да барды, болушхан, финансово да болушхан. Ставрополь шахарда къуру тышындан келгенлени санасакъ да, 200-ден аслам студент окъуйду. Бу организацияда ишлегенле уллу эс бёледиле алагъа. Къарыуларына кёре тюбеп сёлешип, керексиз затлагъа къошулмасынла деп айтханлай турадыла. Джаш тёлю бек сюйюп келеди бери. Мероприятияны ала неге этебиз, къалай этебиз? Былай хар бири кесини адетине, намысына, билимине, динине, спорт джаны бла, къайсы джаны бла да бир игилик болуп, бир ашхылыкъ болуп, ол мероприятияны кесине бир зат ангылап, бир тюз джолда туруп, къайдам, терсеймей, ингир сайын анда-мында сейир джерледе айланмай, бизге келип, бизни бла заман ётдюрюп, бир зат билип, бир затха джарап, алай бир этер деп, аллай ниетле бла этебиз. Къаллай мероприятия этебиз деп сорсагъыз, сабийлеге да этебиз, тюнейлеге да этебиз. Ма бюгюн бир тиширыу звонить этип, бир 30 джыл болгъан, 30 джылдан атлагъанлагъа да бир мероприятие этигиз деп бюгюн да аны тиледи. Мен да бери ишге келе тургъан сагъатда аны юсюнден ушакъ этип, оноу эте келе тургъан эдик. Аны айтханым, ненча джыл болса да, хар бир бла да ишлерге кюрешебиз. Аны тышындан да мында джашагъан, ишлеген къарачай-малкъар адамларыбыз барды. 40 джыл, 50 джыл, башхасы джокъду, ненча джыл болгъанда, ала барып, тюбеп ишлеринде, танышып, атыбыз былайды, кесибиз былайбыз, быллай затха джарайбыз деп, биз да ала бла танышып, кесибизни да танытдырып, номерлерибизни алып, алагъа берип, кереклибиз болса, бир-бирибизге болуша турурча деп, аллай затла бла да кюрешебиз. Аны айтханым, сабийле да, студентле да, тамадаракъла да, къартыракъла да, барын да, бары бла да ишлерге, былай бир затла этерге кюрешип турабыз. Халкъыбызны келечилери бусагъатда кёп элледе, шахарлада джашайдыла. Ставрополь шахарда бизни миллетни келечилери хар не тюрлю санагъатда да джигерликлерин кёргюзтюп, атыбызны махтау бла айтдырып джашайдыла. Быллай организация уа миллетни арасында шохлукъну бегитиуге уллу себеплик болады. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, Ставрополь шахар. Джёгетей Аягъы шахарны Джарыкълыкъ юйюнде 8 мартха аталып тиширыуланы байрамлары ётдю. Анда Байтокъланы Алимат да болгъанды. Джёгетей шахарны Джарыкълыкъ юйюнде тиширыулагъа аталгъан байрамгъа бек кёп адам джыйылгъанды. Бу кюн тиширыула айырып, бек ариула болуп, кёзлери бла нюр чача, тапхан эм омакъ кийимлерин кийип келгендиле. Джёгетей Аягъыны Джарыкълыкъ бёлюмню артистлери къууанчны къууанч этип, аналагъа, тиширыулагъа аталгъан джырланы джырлап, тепсеп, чам оюн эте, байрамны джарыкъ ётдюрдюле. Дунияны башында тиширыула, барыгъызны да келе тургъан байрамыгъыз бла алгъышлайма. Кёп джашагъыз, Аллах сизни джылатмасын. Хаманда да ышаргъанлай, кюлгенлей, балачыкъларыгъыздан къууанып, толу юй болуп джашарча болмасын. Аллах берсин сизге, эгечлерим. Аллах кесигиз сюйген адамларыгъыз бла кёп джылланы къууанч эте джашатсын. тиширыу десек а, биринчи анала, къарт анала, юй бийчеле, эгечле, къызла, тудукъла, Аллаху Тагъала бары да терен къартлыкъгъа деричи къууанч бла, джашауну татыуун да ангылаб, иги джаны бла, иман бла, дин бла джашар насыбны Аллаху Тагъала кеси берсин. Къараучула бек джаратханларын, разылыкъларын къууаныб, харс ургъанлары бла билдире эдиле. Сахнагъа чыгъыб сёлешгенле бары да тиширыуну, ананы сыйы бек мийик болгъанын, аласыз бир джумуш баджарылмагъанын чертдиле. Районну администрациясыны келечилери, артистле, келген эр кишиле тиширыулагъа кёб джылы сёз айтдыла, махтау къагъытла бла гюлле бердиле. Тиширыуланы бизни республикада барын да алгъышлайма. Джюреклери кюн сайын джарыкъ болуб турсун. Джюреклери сюймекликден толуб, тёгереклеринде болгъанны джарытыб, кеслерини сюймекликлери бла къууаныб джашаргъа Аллах ол насыбны берсин. Биз да, эр кишиле, джюрегибизден келгенча, къолубуздан келгенча, тиширыуланы мыдах этмейин, бетлери джарыкъ болуб турурча биз да кюреширикбиз. Этген муратларын Аллах берсин. Игилик берсин хар юйге да, хар тиширыугъа да, хар адамгъа да республикабызда. Джаз табигъат джашнагъанча, тиширыуланы джашаулары джашнасын, тыбыр отлары ёмюрде да джукъламасын. Байтокъланы Алимат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Джёгетей шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз, сизни уа ингирги бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Анда «Ингир ашхы болсун, республика» деген бериуню кёрлюксюз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.